welcome to my YouTube channel Timung vlog. Video ke lang bang padu no ada ke lang pai ton ko no nangli tum phan neli project video mate nangli tum ke long le pin adin neli humdi da pe nangli tum bana paklang koniko pini avlog jagla dak TARABASA atumi ya ta bonai lo kita me pini bangke hala atumi ya bonai bangke hala dak abang pini bangke dak athak lo lasi video bang nang kon apang si mane isi tuning ri kang tum mane nangli tum support nang lang neli phanang support donika lapen video ke lang bang nangli tum dong sin nang hang lapen lang mesan prote like feed non lapen comment share bang tenge ri noi lapen neli channel dong sa kimi lang prote subscribe noi ning chidi no subscriber lapen share ji bang ka ta tenge ri noi so enta video bang lang don bom noi bang cheng bom na de nang lang don mo to ni avlogs lagi phak-ok lapenเอากระลาดีตาบางมงป้อนlapenไหลsi bang ke ipi po video bang lang don bom noi ti lang bang pajut thu noi ada lang peng ton re noi non pias masala lai ti po nang lang don bom no masala pias lai non mix bom lo la tang lo te ala lang pong long thap po an te mong po nang lang don bom noi video bang ti lang pajut thu noi ada lang pen ton kong re noi nang lang don bom no ang ton patip tang lap lo non lang pong long thap po ang lang don bom no thap bom lo non video bang lang don bom no ti lang bang pajut thu no đây tang lang don bom no bang cheng bom non mung bom lo là lang pong plia bang ke phak-ok sikimong lo la kan hala hini kronia bang ke tipi lo video bang lang don bom noi lang bang pajut thu noi lang don bom nang ke bang cheng bom là cái phao cái pia cái men tang lo lang bom đấy là cái kim mung tang ọc bang lo non si thok bom lang lang pong si ta kali ada pot lo na lang don bom noi video bang pajut thoy na lang bang lang don bom lo manang litu video bang ke lang adan bang tok kori no pajut thu noi mane si nali tum han mane project dem neli humdi na pen patang koniko kesun lang don bom noi video ke lang bang tok kori no ada lang pen mane lang mesan adin nangli tum support ateng pen mati nangli tum kasing hon ateng pen neli humdi da pen nangli tum han nampak lang koniko nangli tum seglong le pin adin mate kachini le pin adin neli humdi dam ji la pen nangli tum nampak lang kon ji kesun nangli tum support nang lang apang si neli phanam support unika la pen mane video bang share ka neli phan nang subscribe non channel bang kimi jong nangli tum ka kimi lang ku subscribe non de video bang lang bom ma kong se bom ma to So